¿Te gustaría realizar este ejercicio? Conocido como Pistol Squat. Es importante haber realizado un calentamiento previo. Primero vamos a dar un automasaje en las rodillas durante 10 segundos y posteriormente vamos a flexionar. Nuevamente repetimos el automasaje 10 segundos y nuevamente vamos a flexionar, pero ahora un poco más que la primera vez que bajamos. Una vez más damos automasaje tanto en la parte interna como en la parte externa de la rodilla y ahora vamos a bajar todo lo que podamos y vamos a permanecer 10 segundos ahí. Repetimos automasaje, seguimos calentando nuestra articulación de rodilla y ahora vamos a hacer flexión y extensión de rodillas de manera continua. En el siguiente ejercicio ocuparemos una silla y vamos a realizar 10 flexiones. Es importante tener los pies al ancho de la cadera. Este ejercicio es lento, es suave y la fuerza para elevarnos también viene desde el abdomen. Cabe mencionar que este ejercicio es muy bueno para prevenir lesiones de rodilla, también para tratar en caso de que estén en un proceso de rehabilitación. En el siguiente ejercicio vamos a hacer de nuevo sentadilla, pero principalmente el peso va a estar en la pierna de apoyo. En este caso es la izquierda y la pierna derecha solamente va a tocar ligeramente el piso con la punta del pie. Vamos a realizar 10 flexiones de un lado y 10 flexiones del otro. Es importante realizar los ejercicios de forma bilateral. El siguiente ejercicio vamos a estirar una pierna y vamos a realizar sentadilla nuevamente, 10 flexiones. Primero lo vamos a hacer con una pierna y después lo van a hacer con la otra pierna. En el video, para hacerlo de forma práctica, lo estoy realizando solamente de un lado, pero recuerden que lo tienen que realizar de ambas piernas. Ahora una pierna va a estar arriba en la silla y tu otra pierna de apoyo es la que vas a flexionar y estirar. Vas a realizar 10 flexiones. Es importante que tu rodilla esté en dirección a la punta de tu pie al momento de flexionar. Conforme tengamos mayor flexibilidad vamos a ir bajando un poco más al realizar este ejercicio. Ahora va a ser sentadilla con ayuda, en este caso lo estoy haciendo en el marco de la puerta. Vamos a realizar igual 10 flexiones con una pierna y 10 flexiones del otro lado. Estos ejercicios te ayudarán mucho a fortalecer tu cuádriceps. Ahora sí podemos realizar el Pistol Squat. Recuerden que es importante ser constante. Sígueme para más tips.